Xefe Estadu hato'o parabéns ba Governu ho Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova ona orsamentu retifikativu tinan 2023. Sesta-feira ne'e, Prezidente José Ramos Horta kongratula no parabeniza membru Governu no Parlamentu Nasionál ne'ebé hala'o ona debate ba orsamentu retifikativu tinan ne'e durante loron tolu, ikus mai aprova iha finál globál husi distintu deputadu sira. Governu, parabéns ba Parlamentu, ha'u husu ba maun Xanana, ambiente Parlamentu la'o oinsá, nia hatete di'ak loos. Uluk opozisaun hakilar oioin, ambiente tensaun loos, mas agora ambiente di'ak liu, i la iha votu kontra, abstensaun, ne'e normál. Portantu, ha'u kontente ho ida-ne'e. Governu mós, bankada governu, tenke buka, kontinua nafatin esforsu para halo diálogu ho opozisaun, ho Fretilin, ho KHUNTO, ho PLP. I ha'u hatene, ohin konsege ko'alia maun Xanana, nia mós kontente ho atitude bankada Fretilin nian, KHUNTO, PLP. Ha'u husu ba nia konkretamente, sira-nia komportamentu oinsá, klaru, akompaña, ne'e, mas nia hatete nia kontente, nia era dala ruma deputadu bankada CNRT nian han malu ho Fretilin nian ka saida, mas ne'e normál, iha debate. Mas buat hotu-hotu la'o di'ak. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.